Naka-alerton iti City Government of Bigan, iti sasangbay ini Bagyo Pedring, at itangan na kuna ni Glenn Concepcion, City Disaster Coordinating Council, nga nakamonitor da 24 oras, no maipapamit dagiti aramaten da, akas dagiti lugan, awan met iti pakadanagan, tanakasaganan. Impakita na pengarod dagiti kabarbarong equipment, nga mabalin, nga aramaten iti kastoy, amapaspasungadan adidigra. Bale, standard operating procedure met City Disaster Risk Reduction Management Council, the all one ni Mayor Eva. Ngayon nga signal number 2, naka-standby tayo dito. Yan. Standby ka na sa wen, manpower, kan pati dagiti gamit. Kita signal number 3, nakarkaro man yan. Dati nga road dito, ayan tayo tata, ti exit point pa eh. So, medyo dito preparasyon tayo, na ti level na, may nga to, kaysa compared to other typhoons. Nakunapit iti takamat ko opisyal, kang ronaan da nga indakit kitain, ket dagiti addaan, iti balbalay iti igit ti kabaybayan, no maipapan iti eskwelaan, nga ramiden dang evacuation center, ket nakasagana metten. Balad dan public advisory na po, ket siyempre dagiti negosyante kit dalang met di aktual. Tatakit ado nakalukat pa met lain, support hummet kanya nga natudo. Ket barbare nga po nakalukat nila ta. Mga serbisyo kat dagito supply ng kasapulan tayo ng kaso. Stocks tayo, nakasagana. Ngim sa time lang kami nag-relief no dadagi may evacuate. Ngim ada nakasagana. Hindi pa lang napalabas nga bagyo, da nakasaganan nga goods tayo para to give relief. Kadagi yung kaso man nga mapektaran, kadagi may evacuate nga kabsat tayo nga tagabigan. Pinasangkitan na pa, no kasapulan iti tulong. Iti opisina dakit tawagan lang iti hotline number, 711. Anyaman nga oras, kapuanan ta adalat ta nga nakasagana, nga mangsungbat ken mang tulong kada tayo. When na po napigsa dito yung bagyo, apo signal number 3, ket in the afternoon, it is forecast nga dito yung bagyo. Then, gana dito yung turabiing, gana pala itong bigat, ket so pala tiruwar na, dito ayan tayo, dito ayan tayo Ilocosur, kang runaan na po, ket dito laod nga parte. Ket kitan tayo basit apo, ti pagsisiatan na, hangkay mapan di bye-bye-bye, hangkay hanyong igasang-gasa tin, di mapan galat ikan, kitan talang basit apo, di karayan, hantay basit mapan nagdigos-digos di jayan. Dagiti naganak apo, kitan nyo basit ito bingyo, handa basit nga mapan na paspasyaren, ket napigsa ti angin, dinto pa'y manayunan apo. Nung baka maadamayangin, may tupak kanya daw ninyaman, disgrasya ito man diyan. Ryan Pardo, Core TV News.